Hello, nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau kuv cov me phooj ywg os. Hnub no rov qab los ntsib nej dua, nej puas tseem noj qab nyob zoo thiab os? Kuv tseem nyob li qub, tseem noj qab nyob zoo li qub os. Nej puas tos kuv thiab? Kuv mas maj los pom nej tshaj plaws li. Kuv tseem nyob li qub, tseem niaj hnub pais hauj lwm li qub na, tab sis mas tsuas yog hais tias hnub no los los snow es kuv tsis pais hauj lwm na, ok. Kuj muaj ob peb leeg hais rau kuv hais tias ua cas koj zoo nkauj ua luaj, koj puas tau muaj txiv? Ua tsaug yom, ua tsaug nej tseem pab qhuas kuv thiab os. Kuv muaj txiv lawm thiab twb tsis zoo nkauj li nej hais os. Peb ces yog nej pom tus neeg tiag tiag ces nej yeej tsis nyiam li os. Tab sis qhov kev zoo nkauj no ces nyob ntawm yus tus kheej xwb yom. Koj nquag nquag tus koj tus kheej, koj nyiam ua zoo nkauj ces koj yeej zoo nkauj tau, tab sis mas hais txog ntawm kuv no ces kuv zoo li qhov nej pom no xwb, yeej tsis zoo npaum cas thiab. Es ua tsaug nej cov me nus nej tseem qhuas qhuas kuv thiab yom. Thiab ua tsaug nej tseem pab tuaj saib tuaj caum kuv thiab. Kuv los kuv zoo siab tias nej tseem tuaj saib tuaj caum kuv thiab. Kuv yeej caum nej rov qab lawm thiab. Es ua tsaug tshaj plaws li. Nej lub teb chaws puas kub puas no? Nyob ntawm peb lub teb chaws no mas los los snow na yom, thiab no no heev li na. Kuv twb xav tias lub peb hlis no ces tej zaum tsis los snow lawm tab sis mas tseem los snow thiab. Twb xav tias lub peb hlis yuav tag ces lub plaub hlis yuav tuaj ces tej zaum nplooj xyoob nplooj ntoos twb yuav pib hlav na yom, ces tej zaum yuav tsis no lawm tab sis mas nag hmo los rau hnub no no ces tseem rov qab los snow thiab. Ces nyob ntawm no ces zoo rau thaum summer xwb yom, yog tias lub caij winter no ces no no kawg li, tsis zoo mus dab tsi li yom. Ces hnub no kuv thiaj li nyob hauv tsev xwb, hais tias hnub no pais hauj lwm no tab sis mas kuj ntshai snow thiab yom. Ces hnub no kuv tsis pais, tej zaum tag kis kuv mam li pais ces kuv thiaj xav tias muab lub sij hawm no los nrog nej tham thiab los ntsib nej, los hais ob peb lo lus rau nej hais tias kuv tseem nyob zoo li qub. Tsam ib pliag kuv tso tso duab thiab tso tso mus ua si lom zem tej ntawd xwb ces nej ho xav tias kuv pais qhov twg lawm, tab sis kuv tseem nyob qhov qub, tseem nyob hauj lwm li qub, tseem niaj hnub nyob li qub xwb tsis tau pais qhov twg na. Nej ne, ob hnub no nej ua dab tsi, nej lub teb chaws puas kub puas sov? Kuv mas tam sim no kuv xav pais rau sab Nplog teb es lub caij no es kub kub na yom, ces kuj tsis nco qab no koj yuav hnav khaub ncaws li cas los tau, ho nyob ntawm peb no mas yog lub caij no mas koj yuav pais txoj kev twg los tsis zoo pais, koj yuav hnav khaub ncaws los laj laj hnav ob peb leeg sib tshooj li na yom. Laj laj tos txog caij ntuj sov tshaj plaws li os cov me phooj ywg. Nej puas laj tos thiab os? Kuv mas laj tos tshaj plaws li na. Nej nyob lub teb chaws sov ces nej pais qhov twg los nej yuav hnav tsho luv tsho ntev los tau yom, tab sis ntawm peb no mas yog pais qhov twg los tseem yuav tau hnav ib lub tsho loj tshooj sab nraud thiab, tsam yuav vam tej niag phuam cuag li kuv tam sim no na yom. Thiab vim rau qhov tias no no ne yom, yog tias koj tsis hnav no ces ob peb hnub ntawd ib na yom twb sov sov, kuv twb zoo siab tias tej zaum ces peb twb mus taug kev tau ob xees yom, taug kev tau mus ncig rau ub rau no hais tias zoo siab lawm lauj, yuav sov, tej zaum xyoo no tsis los snow ces tej nplooj ntoo yuav hlav sai no, tab sis mas nws qhuav pib zoo siab kiag xwb ces snow twb rov qab los kiag li tiag. Xyov li tiag, tsis sawv zoo li tiag yom. Es kuv tsis muaj dab tsi, tseem los hais rau nej hais tias kuv tseem noj qab nyob zoo li qub xwb. Nej tuaj saib kuv thiab tuaj txhawb dej siab, tuaj hais ib lo lus zoo rau kuv ces kuv twb zoo siab lawm na. Kuv los kuv yeej yuav tuaj saib nej thiab os. Tseem nyob zoo li qub, es nyob zoo nej txhua leej txhua tus xwb. Es hnub no yuav los ntsib nej li no xwb es mas nyob zoo nej txhua leej txhua tus, mas ntsib nej dua lwm lub sij hawm no na yom. Es nyob zoo thiab tseem nyob li qub, mam li tuaj ntsib nej dua lwm lub sij hawm no na. Ua tsaug nej cov saib, saib lawm ces pab nias taub tes thiab na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, mam ntsib nej dua lwm lub sij hawm na.